Mudzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale okondeka, takulandirani lero pa 20 September pa programu ya Tiyankhuleni Ambuye. Lero nso tifuna kuti tipitirize kuwerenga mawu a Mulungu ochokera mu kalata ya Paulo kwa Akorinto. Lero akutiuza za anthu akufa amene adzauka. Ndi kalata ya Paulo kwa Akorinto pamutu 15 kuyambira ndime 12 mpaka na ndime 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a John Nicholas kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Tikuwerenganso uthenga wabwino monga adalembera Luka pamutu 8 kuyambira ndime 1 mpaka 3. Amene akutiwerengera mawu a uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Kuki kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Akorinto. Tsono popeza kuti chimene timalalika ndi chakuti Khristu adauka kwa akufa, bwanji ena mwa inu akunena kuti anthu akufa sazaukanso. Ngati akufa sazauka, ndiye kuti Khristunso sadauke. Tsono ngati Khristu sadauke, kulalika kwathu nkwachabe, ndipo chikhulupiriro chanu nchachabenso. Ngati zili choncho, kuti ndife mboni zonama, tikuchita umboni wonama m'dzina la Mulungu, ponena kuti Mulungu adaukitsa Khristu. Ngati nzoonadi kuti akufa sauka, ndiye kuti Mulungu sadamuukitse Khristuyo. Pakuti ngati akufa sauka, Khristunso sadauke. Ndipo ngati Khristu sadauke, chikhulupiriro chanu nchopanda pake, ndipo mudakali m'machimo anu. Pamenepo nawonso amene adamwalira ali okhulupirira Khristu adatayika ndithu. Ngati tayika chikhulupiriro chathu mwa Khristu chifukwa cha moyo uno wokha, ndiye kuti ndife omvetsa chisoni koposa anthu ena onse. Koma ayi, Khristu adauka ndithu kwa akufa. Pakati pa onse amene adafa, ndiye woyamba kuuka. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a uthenga woyera monga adalembera Luka. Pa nthawi yomweyo Yesu adanka nayendera mizinda ndi midzi akulalika ndi kuwuza anthu uthenga wabwino wonena za ufumu wa Mulungu. Ophunzira ake 12 aja anali naye. Panalinso azimayi ena amene Yesu adawatulutsa mizimu yoyipa ndi kuachiza nthenda zina. Amayiwo ndi awa: Mariya wotchedwa Magdalena, amene mwa iye
kudatuluka mizimu yoyipa isanu ndi iwiri: Yohana mkazi wa Kuza kapitawo wa Herode, Suzana ndiponso azimayi ena ambiri amene ndi ndalama zawo ankathandiza Yesu ndi ophunzira ake. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Kalata ya Paulo kwa Korinto. Paja timakumbutsana mbuyo umo kuti kalata imene yoyo ikutiphunzitsa za Ukaristia, za phwando la Ambuye. Phwando la Ambuye ndikuti nsembe ya Ukaristia, nsembe ya misa, ndi chimake cha Chikristu cha Chikatolika, ndi chimake cha chikhulupiriro chathu. Paja ena wayambirira paja the second century amanena kuti ifeyo sitingathe kukhala ndi moyo popanda Ukaristia, popanda nsembe ya misa. Amatero popeza kuti mafumu ndi olamulira nthawi imeneyoyo adawaletsa Khristu kuti akomane. Anali asanalandirebe ufulu wa kupembedza. Ndi ena amaphedwa. Pamalo pena pake chaku Libya kuja anangowaletsa sanawaphe. Anati musakomane, sitifunanso kuti mukomane zanuzo. Anali kukomana kuti apereke nsembe ya Ukaristia, phwando la Ambuye. Ndiyeyo amanenetsa kuti sitingathe kukhala popanda kukomana, kuchita nsembe ya Ukaristia. We cannot live without Eucharist. We cannot live, we cannot be alive without Eucharist. Sitingathe kukhala amoyo popanda Yesu, popanda kulandira Yesu mu sakramenti la Ukaristia. A living bread, living Christ. Sitingathe kukhala amoyo. Tikunenetsa nkhani imeneyi popeza kuti lero mawu amene tawerenga akuti khudza ifeyo. Ife tilipo mpano, ambiri mwa ifeyo monga ambiri ku Korinto kuja samakhulupirira kuti akufa adzauka. Anayiwala mawu a Yesu aja amene anena kuti amene adya thupi langa ndi kumwa magazi anga sadzafa, sadzaona imfa. Iwo amakhulupirira we cannot live without Eucharist. Sitizati kukhala ndi moyo popanda kulandira Yesu. Ine ndikamalandira Yesu ndizikhala ndi moyo, chifukwa Yesu ngwa moyo. Kwa Korinto analipo amene anali kukayika. Ndi chifukwa chake lero mawu a Paulo akunenetsa kwa ifeyo kuti inuyo mudziwe kuti ngati inuyo mukunene kuti palibe kuuka kwa akufa, inunso mukunenetsanso kuti ngakhale Khristu sanauke. Chifukwa ngati Khristu sanauke ndi kulibe kuuka kwa akufa. Koma ife tikudziwa kuti Khristu wauka. Yesu Khristu wauka. Chifukwa chake popeza kuti adauka kwa akufa, ifenso tidzauka kwa akufa. Kuti nanga ineyo ndimakhulupirira kuti Yesu wauka kwa akufa. Paulo yera afuna kutigunda ifeyo lero. Ngati nzoonadi kuti akufa sauka monga mmene mukuganizira inuyo, enafe tilipo mpano, ndiye kuti Mulungu sadamuukitse Khristuyo. Ngati inuyo mukukayika kuti akufa sadzauka, ndiye kuti Mulungu sadamuukitse Khristuyo. Paulo is very strong here. Pakuti ngati akufa sauka, Khristunso sadauke. Ngati akufa, ife tikudziwa kuti Khristu wauka. Chifukwa chake popeza kuti Khristu wauka kwa akufa, ifenso tidzauka. Ndiwerengenso mawu onse a Paulo chifukwa nkufunika kuti ifenso tizigunda mu mtima. Nkuona kuti ineyo ndimakhala ni chikhulupiriro cholimba chonena kuti akufa adzauka. Ndiwerenge ngati nzoonadi
kuti akufa sauka monga mmene mukuganizira inuyo, ndiye kuti mulungu sadamuukitse khristuyo. Pakuti ngati akufa sauka, khristunso sadauke. Ndipo ngati khristu sadauke, chikhulupiriro chanu nchopanda pake, ndipo mudakali m'machimo anu. Mudakali m'machimo anu. Koma ayi, Paulo kunenetsa khristu adauka nditu kwa akufa. Pakati pa onse amene adafa ndiye woyamba kuuka. Haleluya. Apa tu abale okondeka, tidziwe chiyani pamene tikupita ku nsembe ya misa, pamene tikulandira Yesu wakufa, tikulandira Yesu wa moyo, ndi mkate wa moyo. Yesu mkate wa moyo amene tikumulandira ifeyo ndi mkate wa moyo, ndiye kuti wotipatsa moyo. Popeza kuti Yesu ni mkate wa moyo, ifenso timasanduka amoyo. Chifukwa chake Yesu ananenetsa kuti amene adya thupi langa ndi kumwa magazi anga adzakhala ndi moyo, sadzafa. Inde thupi limafa, maliro timayikidwa, koma mzimu sumafa. Ndipo tikaona moyo wosatha kumwambako, abale okondeka, tikaona moyo wosatha kumwambako, moyo wosatha, mzimu sumafa, tidzakomana ndi mulungu wa moyo. Popeza kuti tamukhulupirira, tinamulandira, ifenso tidzakhala amoyo. O Yesu, mutionjezere chikhulupiriro, mutionjezere nditu chikhulupiriro, monga mene machitira anthu aja amene makusatirani. Lero tamva mu uthenga wabwino, uthenga wapadera nditu, ndi Luka amene akutiuza, iye yekha amene akutipatsa mawu amenewa, kutiuza kuti amene amatsata Yesu sanali apostoli okhawo, atumwi aja, panali azimayi amene amamutsata. Azimayi amatani ndi ndalama zawo amatandiza anthu aja. Sanali pa ntchito, samagwira ntchito, koma anayenderabe kudya, amayenda kupeza malo ogona, amayenda kuyenda monga mene timadziwira kuti Yesu amayenda, namalalika uku ndi uku, amayenda. Azimayi ena amamutsatira ndi ndalama zawo. Tikuwerenga nditu kuti ndithu azimayi ena ambiri, akuperekatu apa mayina angapo, koma akuti azimayi ena ambiri amene ndi ndalama zawo ankathandiza Yesu ndi ophunzira ake. Tikudabwa, Yesu sakarata kuchulukitsa mikate ndi nsomba, kuchulukitsa chakudya monga mene amachitira kwa anthu ena. Ayi, akadata inde, koma pano afuna kuti aone ifeyo akhristu, kuti tikuthandiza amene akufalitsa uthenga, kuti tikuthandiza amene akutipatsa chakudya chopatsa moyo, kuti tikuthandiza abale athu amene akudzipereka kuphunzitsa katekisimu, kutilalikira, kuchita nsembe ya misa, kuti tikuwathandiza motani. Enafe timaganize kuti zonse zaulere. Ayi, ndi zaulere. Paulo ananenetsa kuti ine sindikufuna malipiro chifukwa cha mawu amene ndikukulalikirani. Inenso Paulo yera manenetsa kuti ndimagwira ntchito ndi manja angawa, koma ifeyo tiyenera kuthandiza amene sangathe kuzithandiza. Amene magwira ntchito mu mpingo alipo amene sangathe kuzithandiza. Maparishi ena akulephera kuyenda ndi kumayendetsa bwinobwino za mparishi momwemo chifukwa chosowa chithandizo chathu. Tipereke. Panali azimayi, azibambo amene amatsata Yesu. Tikudziwa kuti panali apostoli, koma panalinso ophunzira 72 amene amatsata Yesu. Panali anthu ambiri amene amatsata Yesu. Anthu amene amatsata Yesuyo samalephera kuthandiza. Inde amathandiza Yesu, amathandiza amene anali kuwatsata. Ambale okondeka, tini nafenso tithandize mpingo. Tithandize mpingo. Timamva kuti tiende kupereka mtulo, msonkho. Inde Yesu anatiuza, na Yesu anatiuza poyera, perekani kwa Kaisare zake za Kaisare, perekani kwa Mulungu zake za Mulungu. Ngati sitisata chisanzo cha azimayi aja ndi apostoli ena ndi azimayi ena ambirimbiri amene amathandiza Yesu ndi ophunzira ake ndi ndalama zawo, ifenso penapo talephera.
tithandize mpingo kusowa ifeyo. Lero ndi mpingo wodzidalira, mpingo wodzidalira. Masiku ano amishonari aja apita, ndi mpingo wodzidalira. Ifeyo tithandize mpingowu kuti pamene tikulalika mawu Mulungu tidziwe kuti sitidzatopa, tikafalitse mbali zosiyanasiyana, tikakonze machalichi, tikakonze malo ena. Inde ntchito ndi zambiri mu mpingo, mabuku zambiri zothandizira mpingo. Ifeyo tichitepo kanthu, monga azimayi aja ifenso tichitepo kanthu. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.